Ӕмдзӕвгӕтӕ аивдӕр бакӕсынӕй конкурс ахӕм номимӕ «О войне, что мы не из книжек читали» ацыд Знауыры поселочы сывӕллӕтты библиотекӕйы. Конкурсанттӕ Знауыры районы алы хъӕутӕй сывӕллӕттӕ кастысты 2008 азыл мадӕлон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл ныффысгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзалы организатортӕ уыдысты Знауыры районы администрацийы культурӕйы хайад ӕмӕ районы сывӕллӕтты библиотекӕйы кусджытӕ. Они или непосредственно были на этой войне, то есть попали под обстрел, или их родители были, и родители им рассказывают. Почему мы это сделали? Потому что, чтобы это не забывалось, чтобы у наших детей развивался патриотизм. Патриотизм, который, чтобы они помнили всегда, знали, что это. Дальше конкурс этот первый, как бы первый, поэтому он у нас не такой масштабный, потому что мы как-то спонтанно это решили, что да, нужно вот это создать. Ацы конкурс уагъд ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ йӕ организатортӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылазон саразын. Конкурсы хайад райстой 12 ахуырдзауы. Уыдоныл цыд 9 азӕй 14 азы онг. Се ппӕт дӕр кӕд августы хӕс сӕхи цӕстытӕй нӕ федтой, уӕддӕр ӕй фехъуыстой сӕ ныййарджытӕй ӕмӕ бафӕлвӕрдтой ирон адӕм цы уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыцы ӕнкъарӕнтӕ се мдзӕвгӕты равдисын. Куыд фесты, куыд нӕ уӕзгуытӕ кӕуинаг, куыд фесты, куыд нӕ сахъ кодта фыдмард. Нӕ ауӕрста сылгоймӕгтыл, зӕрӕдтыл, уӕд хъазгӕ-хъазын цал саби фӕмард, ӕрзылдис уый нӕ уарзон Иры хъӕутӕ, ныссӕста сӕ, ысуагъта сын цъӕх арт. Защитники Цхинвала, пацаны, все ужасы терней забыть вам надо. Хранит вас Бог по жизни от войны, дарует всем вам счастье он в награду. И никогда уж не отмыться грузинским нынешним властям, а чтоб с Осетией слиться, пройти придется по костям, по тем костям солдат российских, что обелисками стоят. Конкурсы программӕ уӕлдай барӕсугъд кодта Кокойты Тимур, кӕцы сӕххӕст кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл фыст ӕмдзӕвгӕ «Мады балладӕ». Вдруг с экрана сын взглянул на мать, мать узнала сына. В тот же миг и раздался материнский крик. Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее услышать мог. Скъоладзауты цӕттӕдзинадӕн аргъ кодтой библиотекӕйы ӕмӕ районы культурӕйы хайады кусджытӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕны жюри уӕнгтӕ дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодтой конкурсантты се ппӕты дӕр. Кокойты Тимуры архайд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыд, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд сӕрмагонд призӕй. Мадзалы организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фидӕн азы фӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр скъоладзауты фӕхонын сӕ конкурсмӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».